Makanya kita nih jangan menggenang nang kada baiknya, jangan menggenang musibahnya. Shopee dah membuktikan. Ulun diundang diundang ke satu tempat, dari sini 2,5 jam lagi, maka halal bihalal. Ulun pas sampai waktunya, ternyata hendak berangkat malam tuh jam 3 kena diari. Kalau kada paham diari, mencret. Kalau kada paham mencret, behiraan. Kalau kada paham juga berbulik pulang. Habis waktu, wabillahi taufik saya lagi. Saya ditelepon, apa kabar Ustaz? Julun alhamdulillah sihat. Padahal ada sakit. Yang sakit kan parut, tapi kan betis sihat, mata sihat, tangan sihat. Yang diingat yang sihat, jangan yang sakitnya. Jadi ulun kada mengingat sakit, julun alhamdulillah sihat, padahal parut gerukan. Berapa kali sudah ulang alik WC. Ujar istriku, batalakan aja. Julun ulun kada nyaman batalakan, karena sudah terjanji. Jar bini ulun, daripada tercirit dalam got, imbah begalang Ustaz cirit. Aku pikir bujur juga orang rumah nih, jatuh bawa Afgan kalau begalang cirit begitu. Tapi ulun panjang akal tuh apang sudah. Ulun ada pampis cucuk tertinggal di rumah. Ulun gunting, ulun julung ke anak nang bungsu, jago jahit ya kena kasih lawar abah nih. Kasih lawar bapak, untuk apa pak aja. Jadi julun kalau mencerit kan disedutnya, karena kan pampis. Uja anakku kada usah pampis pak aja, soptek aja. Karena soptek dia tinggal melem aja lagi dia menjahit. Ya ku cakap tahu dari tadi ku cuntan soptek orang rumah. So umur aku ke tembilahan kada sok pakai sopteknya sekali so. Alhamdulillah sampai ke tembilahan, wah gas apa? Kenapa? Karena ketika ditanya, yang saya ingat nikmat bukan bala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa aqulu wa 'alallahi tawakkul. Ma'asyiral hadirin, jamaah yang saya muliakan, utamanya kepada para habaib, tuan-tuan guru, beserta seluruh pejabat pemerintahan, wabil khusus yang sama-sama kita muliakan, keluarga besar Al-Maghfurlah Syekh Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab, hadir bersama kita Tuan Guru Kiai Haji Abdul Hakim bin Syekh Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab, hadir bersama kita Tuan Guru Haji Ahmad Fauzi bin Syekh Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab, hadir bersama kita Ibunda Hajah Fauziah binti Syekh Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab, beserta guru kita Tuan Guru Kiai Haji Husni Kornain, Bapak Bupati yang dalam hal ini diwakili, beserta Bapak Kapolres, Bapak anggota Dewan, dan Bapak Haji Muhammad Rusli Zainal, beserta tokoh-tokoh masyarakat, segenap panitia dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini
yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih saya sampaikan kepada pimpinan. Tadi sama-sama kita mendengarkan, memperhatikan sedikit yang berkaitan dengan Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Beliau mempunyai karamah yang luar biasa, yang mengikut jejak langkah beliau pun mendapatkan kemuliaan yang luar biasa. Beliau sampai kepada tingkatan Sultanul Aulia. Amalan sidin, jalan hidup sidin ialah kana tariquhu radhiyallahu an ittihadal qawli wal fi'li. Perjalanan hidup beliau bersatu cakap dengan perbuatan, sehingga para alim ulama menjadikan beliau adalah sebagai ikutan, sebagai uswatun hasanah. Kalau mau'izatun hasanah, setiap kita hampir bisa menasihati baik kepada orang, semua kita bisa, tapi kadang-kadang gagal dalam praktiknya. Anak berkelahi, abang dengan adiknya, kita orang tua bisa menasihati, jangan berkelahi. Kenapa? Karena ading beading harus akur. Kata kakaknya, kata abangnya, ading yang mulai. Kata bapaknya, kau yang ganal mengalah, kau yang halus jangan wani. Awan abang berdosa hukumnya, bisa menasihati. Bulan hadapan awak pulang berkelahi lagi bini. Lalu anak menasihati, Pak jangan berkelahi pian, bapak harus mengalah awan bini. Ma jangan melawan abah, durhaka wani awan laki. Sanggup dah kita menerima nasihat anak dah. Kadang gagal dalam praktik. Anak tulak sekolah SD boleh menangis, jar abahnya ngapai kau menangis, ujar anaknya berkelahi. Kata abahnya kada boleh berkelahi, tapi janang anak inya salah. Ya abahnya walaupun inya salah kada boleh berkelahi, apalagi kau yang salah. Orang jasidin adab makan duduk bersila, habis makan piring dibasuh. Kalau hendak hidup bahagia, baik-baik berkawan, jangan cari musuh. Menurut anak, rupanya bulan hadapan abahnya berkelahi dengan tetangga pasal mengangkat peranggan tanah. Ambil kandin perang kumpang kapung idin putih telepak betis tetangga disasahi sidin. Bulik anaknya jernang anak bah jangan berkelahi, jar abahnya inya yang salah. Ja anaknya bah sekalipun inya salah kita kada boleh berkelahi, apalagi abah yang salah. Ja abahnya siapa bepada, ja anaknya abah kemarin bilang begitu. Ja nang abahnya itu kekanakan, kalau nang tuha boleh hai di sini. Kita ini kadang gagal dalam praktik. Dulu saya pernah menggantikan ceramah kawan. Asalnya yang ceramah ini sudah ditentukan, undangannya sudah bertulis, sudah disebar, rupanya berhalangan. Panitia cari ganti, rupanya nang mengganti ini berhalangan pulang, lalu memanggil ulun, disuruhnya membawa catatan ngaran. Jadi itulah ulun sejam lebih perjalanan sampai ke tempat orang kada maharung, karena yang ditunggu kan bukan ulun. Jadi ini ulun ini kalau sampai tengah hari gawat gini, harus melapor mana yang ngaran gini, rupanya masih di rumah. Ditunjukkan rumahnya, tulak ke rumahnya, liwat di kebun ubi, ketemu anjing sasahnya. Jadi sampai ke rumah ternyata tuan rumah belum mandi, masih bendok. Saya masih ingat andoknya lagi.
Rupanya nang kada baik ni tahu keganangan terus. Awak datang kada diharumnya. Sekali datang masih beanduk. Hadengi ustatai dulu je. Aku hendak mandi. Nah, ni aku terbalik nih. Penceramah mah hadengi panitia. Orang yang ada panitia mah hadengi penceramah. Kalau apam terbalik bagus, jadi apam balik mahal harganya. Tapi ulun sabarai sampai ke tempat ketua panitia kata sambutan. Jadi ketua panitia minta maaf Bapak Ibu, nang ceramah hari ini tidak sesuai dengan yang tertulis dalam undangan. Yang tertulis itu adalah orang yang sangat hebat. Saya sebut orangnya almarhumlah Ustadz Norman Kardi Jambi. Dulu terkenal banget Sidin tuh, cuman dicari ganti pulang. Cuman gantinya ini Sidin berhalangan pulang, maka hadirlah orang yang sudah ada di hadapan kita bersama. Minta maaf Bapak Ibu, ulun kin kada suah patuhon Sidin dan ulun kada tahu siapa namanya. Dalam hatiku bungolnya penelitian. Apa salahnya bertakun? Masa orang segagah saya tidak kenal? Apa kata dunia? Dunia aja bingung, timbul aja panasnya tahu. Pikir hati belum tahu dia akan timbul sokongnya. Padahal aturannya kan, saya sering bilang kita ini dihargai orang kakadakah sama aja. Jangan pernah senang dihargai orang, jangan sedih orang kada menghargai. Kayak orang kada berkabun. Orang kada berkabun, kada pernah senang hatinya sawit mahal, kada pernah susah hatinya sawit murah. Apa sebab? Nya kada berkabun. Tapi saya gagal dalam praktek. Orang berjual obat kurap atau panau lanang tahaloi sedikit. Berjual obat panau di simpang jalan, obat panau manjur, obat panau manjur, sekali ulis panau hilang, tapi seorang berpanau di gulu. Oh jangan hendak menukar Pak, kalau obat sempian manjur, kenapa pian berpanau di gulu? Oh jangan menjual contoh barang, contoh adalah Tuan Syekh ini betul-betul ittihadal qaul wal fi'li. Sidin satu saat berkata, ujar Sidin, la buddha likulli mu'min fi sa'iri ahwalihi min salasatin. Kada boleh kada tidak ada tawarannya bagi setiap kita orang mukmin, kada boleh kada. Ini sudah harga mati. Terhadap nang tiga ini harus dijalankan. Yang pertama ujar Sidin, amrun yamtasiluhu, perintah yang menjunjung tinggi, ia mukmin akan itu perintah. Makanya Sidin bercakap, Sidin dalam beribadah mesra, Sidin dalam beribadah luar biasa. Dalam menakibnya 40 tahun wudu isya sampai subuh kada batal. Apa gawi Sidin? Setiap malam menghatamkan Al-Quranul Karim. Sidin cakap dengan perbuatan sama. Yang kedua, wa nahyun yajtanibuhu, ujar Sidin larangan yang menjauhkan ia orang mukmin akan itu larangan. Maka Sidin sangat hati-hati. Makanan yang ada apabila kada dapat tunjuk menyuruh memakan, Sidin kada makan. Apabila tidak dapat tunjuk menyuruh minum, Sidin kada minum. Kenapa? Sidin sangat hati-hati. Cuman dalam kitab Nasaihul Ibad, kita ini tebarat meninggalkan larangan daripada menggawi perintah. Kita banyak yang bisa menggawi perintah tapi meninggalkan larangan yang berat. Kada usah payah, contoh gampang aja nah. Umpama di Tembilahan ini ada orang sugih banget, pendatang begana di dekat kita, menukar tanah 2 hektar, baulah rumah tingkat 4, halamannya ditata, indah tamannya, kayak rumah nang di film Indosiar, nang film Suara Hati Istri, yang ku menangis membayangkan. Entah rumah siapa nang syutingnya kada tahu juga. Tangganya aja beulai, diulahnya 4 tingkat, lalu mengundang kita sekampungan, bisa datang kita, bisa. Tapi setelah datang acaranya di bawah membaca maulid Simtud Durar, habis sejam. Ujar tuan rumah, kita naik ke tingkat kedua, dikira jemaah makanan, rupanya belum, berjanji mahadang pulang di atas.
Sudah habis baca berjanji, jar tuan rumah kita naik ke tingkat ketiga. Dikira makan, rupa belum. Ternyata maulid tiba mahadang pulang. Habis baca maulid tiba, jar tuan rumah kita naik ke tingkat keempat. Ada jemaah nang kada sabar. Nyantara banyak tuh ada nang kada sabar. Jar jemaah kita naik ke tingkat keempat nih Pak, makanan kenapakah? Oh jar tuan rumah belum, masih ada syuting lagi yang dibaca. Pak Jasidin gandang nasib kawan yang tolaknya ada yang belum makan. Ujar tuan rumah, aku ada nazar. Ujar jemaah, nazar yo Pak Ai, tapi jangan melibatkan orang. Mun pian benazar pian surangan membaca kenapa metong keempat. Cuman terpikir Sidin hendak bulik asa sayang pulang. Karena di tingkat terakhir imbah nang keempatnya kada mungkin naik ke hubungan rumah, kada mungkin. Ini masih makanan nih mbah nih asa sayang Sidin. Berusialah lauknya udang galah besapit asa rugi bakayakat begemat Sidin bakunang-kunang mata Sidin sudah. Sampai ke tingkat keempat orang membaca maulid dia ulami pulang. Sejam hanya selesai, sekali keluar apa? Bubur kacang. Kira-kira bulik di situ sangguplah kita kada nyambat ya. Kemudian nang di hadapan nolon ini di hadapan paling sampai ke simpang menyambat. Percuma aja Sidin jadi orang sugih pemalar di hadapan. Aku kada aja Sidin walaupun susah. Kalau aruh bubur kacang 3 kali seminggu kulawan aja Sidin. Belugah Sidin. Padahal kan tuan rumah kada salah. Inya baulah rumah ganal kada salah. Kenapa? Karena duit-duitnya. Inya mengundang kita kada salah. Inya baca maulid simtudura kada salah. Inya membaca maulid berjanji kada salah. Inya membaca maulid diba kada salah. Inya membaca maulid dia ulami kada salah. Inya mengeluarkan bubur kacang kada salah juga. Di mana salahnya? Yang salah siapa? Seorang. Kenapa tulak kada makan? Orang tulak undang itu makan hulu. Kami makan dah. Jangan kada makan hulu. Kita kalau ada orang aruh tulak aja. Kalau orang bertahlil aja. Orang berdoa beramin. Ada hidangan keluar makanan. Ada hidangan berikan. Bila dudi mau undang pulang jangan tulakan. Antang alih meninggalkan larangan kalau pada menggawi perintah nang ketiga uji Sidin wa qadarun yarbabihi. Kita dengan takdir harus rida. Sehebat apapun kita, tidak ada yang sanggup menembus pagar takdir Allah. Kalau sudah takdir kada bisa dihindar, maka kita jalani aja dengan nikmat. Ada orang dulu bercerita, tahun bujur ke ceritanya, cuman cerita itu ada. Orang ini tukang ramal, orang Bahari itu kan ada tukang ramal. Kadang-kadang tangan lah diramal, ada garisan tangan, bebini 2 ada juga. Tapi nang bini juga ada juga garisan tangan bisa membunuh laki sama aja. Orang Bahari hebat meramal tuh, tapi sepalih luput juga. Jar orang itu anak ini ditakdirkan Allah mati disambar buaya. Abahnya takutan. Lalu dijual rumah di pinggir sungai, pindah ke pegunungan. Karena di pegunungan kan ada buaya. Di pegunungan itu kan paling ada buaya darat. Buaya laut kan ada jauhan sungai. Sekalinya sudah ganal, anak ini 4 begawian abahnya bisa mencangkul tanah. Cangkul, tercangkul betis. Luka, infeksi, benana, buruk, mati. Sekali diselidiki apa? Ternyata cangkulnya cap buaya. Kan kenapa menghindar kan? Makanya kita jangan menukar cangkul cap buaya. Menukar cap hayam monomatuk kada memati. Kan kada bisa kita melawan takdir, kada bisa. Apa takdir kita manusia? Ujar guru kami, al-insan minat turab wa alat turab. Manusia itu ditakdirkan Allah dari tanah, kemudian hidup di permukaan tanah, kemudian lama-lama masuk ke tanah pula. Tabuli-buli. Apa nang kita ambil pelajaran dari tanah? Tanah selalu di bawah. Tanah kada suah di atas. Yang di atas itu awan. Makin di bawah tanah makin banyak banyu tergenang. Makin di bawah makin banyak. Hidup ini makin merendah, berkah makin banyak. Mana tanah nang paling rendah? Tanah lautan.
tanah lautan kada suah kehabisan berkah, kehabisan banyu kada suah. Maka kalau kita hidup hendak barakah merendah, kun indallah khairan nas wa kun indan nafsi syarran nas. Ujar sahabat Ali, jadilah kita di sisi manusia, di sisi Allah paling baik orang, tapi kita sesama kita jangan merasa paling hebat orang. Kada boleh. Ada kisah orang ini mondok di pondok pesantren 10 tahun dah mondok, karena bahari itu orang mondok kada bakalas. Kami di Pekalongan mondok kada bakalas ya. Awan guru kita, tuan guru pengasuh nih, ulun sempat sepunduk di Pekalongan kada bakalas. Jadi handak ampe itu tangali cakapnya bakalas, tamat aliyah kan bulik. Ini kada bakalas 10 tahun dah mondok, handak boleh datang ke tempat Mbah Yai. Ujar sidin, Mbah Yai ulun handak beampe, hendak memandak memunduk, hendak bulik. Ujar guru, ya Kiai ikam belum lulus. Mai guru ja kabila lulusnya. Japok di punduk ulun di sidin 10 tahun dah munduk kada bulik. Ujar guru, mau ikam hendak juga ampe, ada syaratnya. Ikam bawa ke hadapanku makhluk Allah yang paling jelek di antara kita, tapi waktunya 3 hari aja. Tulah boleh santri ini tetamu anjing, sekali tetamu anjing bisa saya anjing buka sidin 2 kali tajurang putus sandal. Oh sidin berarti anjing ini yang paling jelek. Orang lalu kada salah disasahinya, dihadangi, diukangnya. Awak buka tajurang boleh sidin gampang. Isok ulun datang ke kiai, orang makhluk yang paling jelek adalah anjing, tapi kira pulang sidin anjing jelek tapi nya kada bakal. Anjing itu walaupun kada bakal ada kelebihannya. Kelebihan anjing itu dalam kitab Kasyifatus saja ada 12 yang kita ngalih melawani. Kalau ulun terangkan ke 12-nya nih sampai subuh kada selesai. Kenapa? Sebab karena ulun kada hafal. Gampang aja urusannya. Udah buka kitab halaman 40 jangan salah. Di antara lain anjing ini sangat mengingat kebaikan orang. 3 hari aja kita memberi makannya anjing, 3 tahun ini ingat. Anjing tuh kalau kita haragu inya beparak kita sipak eknya kada mengikut kada, karena kita suah baik. Kenapa? Sebab anjing itu inya mengingat nikmat, nya kada mau mengingat musibah, kada mau. Guru sekumpul bepasan, ulun berdatang ke tempat guru Muaz di Martapura. Ulun sudah nak berdiri, ditahan sidin. Ujar guru Muaz, guru sekumpul bepasan, hidup ni nang diingat nikmat aja, jangan mengingat bala. Apabila kita mengingat nikmat, maka kita bersyukur. Tapi kalau kita mengingat bala, kadang bersyukur. Maka kalau kita bersyukur, itu adalah menarik nikmat yang belum ada. Makanya kita nih jangan menggenang nang kada baiknya, jangan menggenang musibahnya. Shopee dah membuktikan. Ulun diundang ke satu tempat dari sini 2,5 jam lagi, maka halal bihalal. Ulun pas sampai waktunya ternyata hendak berangkat malam tuh jam 3 kena diari. Kalau kada paham diari mencret, yang kada paham mencret bihiraan, yang kada paham juga berbulik pulang. Habis waktu wabillahi taufik lagi. Saya ditelepon, apa kabar Ustaz? Julun alhamdulillah sehat. Ada sakit. Yang sakit kan parut, tapi kan betis sehat, mata sehat, tangan sehat. Yang diingat yang sehat, jangan yang sakitnya. Jadi ulun kada mengingat sakit, julun alhamdulillah sehat, padahal parut gerukan. Berapa kali sudah ulang alik WC. Ujar istriku, batalakan aja. Ulun kada nyaman batalakan, karena sudah terjanji. Jar bini ulun daripada tercirit dalam bot, imbah begalang Ustaz cirit. Kau pikir bujur juga orang rumah nih, jatuh bawa Afgan kalau begalang cirit begitu. Tapi ulun panjang akal tuh apang sudah.
ulun ada pampis cucuk dah tinggal di rumah, ulun gunting, ulun julung ke anak nang bungsu, jago jahit ya nak kasih lawar abah nih, kasih lawar bapak, untuk apa pak aja. Jadi julun kalau mencerit kan disedutnya, karena kan pampis. Uja anakku kada usah pampis pak aja, soptek aja. Karena soptek dia tinggal melem aja lagi dia menjahit. Dia ku cakap tahu dari tadi ku cuntan soptek orang rumah. So umur aku ketemilahan kada suah pakai sopteknya sekali. So, alhamdulillah sampai ketemilahan wah gas apa? Kenapa? Karena ketika ditanya yang saya ingat nikmat bukan bala. Kalau ingat bala kada jadi tulak. Kenapa? Sakit perut. Tapi yang saya ingat nikmat, ternyata ujar guru sekumpul, kalau kita mengingat nikmat, insya Allah nang belum ada akan datang. Jadi kita kada lebih baik ya sidin daripada anjing satu. Kemudian esok berjalan pulang, cari, sekalinya ketemu orang gila. Orang gila ini kan kurihing, kadang orang ditawaknya boleh ke rumah. Uji sidin tapi kira pulang. Orang gila jelek, tapi kan nya kada mukallaf, nya kada puasa, kada berdosa, nya kada sembahyang, kada apa-apa. Karena orang gila kada wajib sembahyang. Karena aliran orang gila memang kada sembahyang. Maka bila ada aliran kada wajib sembahyang, ayo tu aliran dia. Lah pekehnya kayak itu. Orang gila mana wajib sembahyang, alirannya sudah dia ambil gitu. Kada nak sembahyang sama gilanya. Boleh sidin satu. Nang kedua aja sidin orang gila ni di samping kada mukallaf, inya kada suah nyambati orang. Suah lah melihat orang gila dudukan di warung kopi nyambati orang. Nak musim pemilu ni, adalah dudukan di warung kopi orang gila nyambati orang. Nang waras malah nyambati orang di warung kopi. Ada orangnya datang malamnya betul. Orang gila tuh jangankan nyambati orang, inya sama inya bertamuan kena bertaguran. Kami di Tungkal, di Intang Al-Baqiyatul Salihat tuh ada nang sikong dari pasar tujuh ke hulu sana, yang sikong dari sini, yang dari sini Keleng namanya, yang dari sana Berun. Jadi aku bersilah bemendak, jadi aku berpandir apa kata. Orang ini bertamuan berpandir apa kata, sekali bertamuan jangankan berpandir, bertaguran aja kata. Maka bila di kampung kita ada orang kadang mau bertaguran, aja jatuh orang gila. Berarti kita kan kada lebih hebat daripada orang gila. Hari ketiga datang kau maki Mbah Yai, ulun dapat siapa yang paling jelek. Jadi mana orangnya? Ulun Mbah Yai. Kalau begitu sidin, ikam lulus sudah. Ayuh boleh, ayuh berdakwah. Tapi ikam jangan merasa lebih hebat daripada orang lain. Biar kita bisa hidup saling harga menghargai, rukun damai, meniru kehidupan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Adapun yang kedua dan yang ketiga akan saya sambung pada episode berikutnya. Ini rahasia supaya tahun ini diundang pula. Lebih kurang wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.